Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Malam ini saya kebetulan lagi berada di sebuah bangunan yang dimana bangunan ini merupakan peninggalan zaman Belanda ya. Tepatnya di daerah Kedung Banteng, lebih tepatnya sih dekat Baturaden ya. Ini namanya Rumah Putih. Nah, di sini itu konon ceritanya kalau malam saya pernah cerita sama penjaga sini, kalau orang yang mungkin baru pernah kesini terus dia nginep tidur di sini, kadang ada suara-suara yang paling mencolok biasanya itu di area kamar mandi. Itu terdengar seperti ada suara orang mandi, padahal di sini itu cuma penjaganya aja atau security ya. Nah, kebetulan malam ini saya lagi sama temen main, diberi izin sama penjaganya, monggo dieksplor, barangkali nanti mungkin ya dari teman-teman ada yang punya kelebihan khusus atau bahasanya apa ya, indigo, mungkin nanti bisa lihat di video, entah ada penampakan ataupun suara-suara. Oke, langsung aja. Ini sekitar jam 11 malam saya berada di sini. Kita mau muteri dulu di daerah kawasan luar Rumah Putih. Buat yang penasaran, simak video ini sampai habis, dan kalau yang takut tonton aja biar nggak takut. Oke? Oke, bismillahirrahmanirrahim. Ini bangunan Rumah Putih peninggalan zaman Belanda, dan sampai sekarang ya, tahun 2022 itu masih berdiri dengan kokoh. Terlihat sekali ya ornamennya zaman dahulu banget ini. Astagfirullahaladzim. Baru shoot pertama aja ini, walaupun ada lampu-lampu ya, auranya itu mistis. Jujur aja saya langsung merinding ini, Masya Allah. Oke, ini bagian depannya ya. Jadi memang ini catnya juga udah mulai berlumut. Ada jendela, pintu, dan depannya itu maaf ya, senternya kurang ini ya, ada pohon. Dan di sini itu kayak ini ya, apa, untuk aliran air untuk turbin ya, PLTA, pembangkit listrik tenaga air ya. Dan depannya itu ada pohon besar. Oke. Mungkin sebelumnya minta maaf saya karena kameranya nggak terlalu jelas karena ini malam-malam ya. Depan itu kebun, dan itu ada mainan ya, ayunan ya, ayunan itu, dan ada yang gerak-gerak sepertinya. Astagfirullahaladzim. Mungkin dari teman-teman ada yang bisa punya kemampuan lebih ya di sini ya. Ini saya sendirian, teman saya masih di dalam di ruang tamu ya, di ruang penjaga. Mungkin saya mau ini biar senternya lebih ini ya, lebih buka lagi. Ini terlalu fokus kejauhan ini. Dan di sini tempat keluarnya pipa ya. Kita
coba naik. Bismillahirrahmanirrahim. Ada tangganya. Ini airnya di sini dalam banget. Ini yang kalau dari ke sana itu pipa yang dari arah Jenggala, Curug Jenggala. Dan sana itu udah kota Purwokerto. Nggak terlalu terlihat ya. Ada peringatannya juga di situ, ada awas bahaya jatuh karena ini posisinya sangat tinggi. Dan itu ada pintu penguras. Oke. Kita mau review rumah putihnya aja ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini gendengnya udah tua banget ini. Udah umur berapa ini? Kalau nggak salah sih ini dibangun pada tahun, ntar saya cari ini dulu ya. Masya Allah. Ini bagian pintu utama, pintu depan. Kayunya masih kokoh banget. Ini di depannya ada kursi. Biasanya di sini kalau siang mungkin ada yang mempergunakan rumah putih ini untuk keperluan prewedding. Terus lantainya juga ini lantai zaman dulu banget. Sebelah sana ada kantor ya, itu gudang penyimpanan. Ini bagian sisi timur dari rumah putih. Sini ada jendelanya. Terus lanjut ke area belakang. Ini ada garasi. Ini area garasinya besar banget dan temboknya itu tebel ya. Situ kamar mandi luar. Kita coba cek belakang bangunan ini ya, karena terus terang tadi bulu kuduk saya merinding banget di sini. Itu di atas ada pohon, daunnya gerak-gerak ya. Kena angin ternyata teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ini ada kamar mandi. Lampunya mati. Yang nyala cuma lampu sebelah ya. Bismillah. Astagfirullahaladzim. Seperti ada yang nyentil dari belakang. Astagfirullah. Ini bagian samping sebelah timur. Sini bagian belakangnya teman-teman. Temboknya udah sebagian udah ada yang lupas ya. Dan ini ruang penjaga operator ya. Ruang operator atau penjaganya. Ini untuk ruang penjaganya, ada TV-nya, ada tipan untuk tidur. Ini dapur dari rumah putih. Buat teman-teman yang mau kesini bisa ngopi, ada kompor, ada panci. Kita langsung ke ruang utama ya di rumah putih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar.
buat teman-teman yang dari awal saya ceritain ya. Ini ada kamar mandi. Nah, konon yang diceritain itu kemarin yang sering bunyi, ada suara orang mandi itu di sini, di dalamnya. Dan ini kondisinya terkunci ya, dikunci. Bismillahirrahmanirrahim. Saya coba buka ya. Bismillahirrahmanirrahim. Misi ternyata dalamnya tuh ada cerminnya ya, besar banget ya. Nah, terus ini ruang untuk bercermin dan ruang kamar mandinya tuh di sini tuh ternyata. Ini kelihatan banget jarang digunain ya, kotor ya. Nah, airnya nggak ada, kosong. Dan masuk ke sini tuh hawanya beda teman-teman. Oh, mistisnya luar biasa. Saya merinding ini. Oke, saya nggak mau lama-lama di sini. Ada bau, sedikit bau gimana gitu ya. Saya nggak bisa cerita. Dan ini ada pintu, sepertinya nggak boleh masuk ya. Ini ruang khusus. Ini ruang utamanya. Astagfirullahaladzim. Ini yang ruang tamu yang dari pintu utama tadi. Kalau kita masuk dari depan ya. Ini udah dipasang karpet. Mungkin buat acara tertentu ya. Bismillah. Mungkin dari teman-teman yang suka explore, mungkin bisa di sini dijadikan untuk tempat uji nyali. Ini ruang kamar depan, namanya KM Banjaran ya, kamar Banjaran ya namanya. Karena airnya itu mengalir ke Sungai Banjaran. Terus ini ada KM Sarabadak, kamar ya maksudnya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Itu jendelanya kebuka ya. Ada lemari, ada lampu. Oh, ini tempat sholat teman-teman. Ada tanda panah kiblat. Oke. Oke, lanjut, kita akan ngobrol sama penjaganya langsung ya, biar lebih jelasnya. Oke teman-teman, jadi kebetulan ini sama Mas Hidno ya Mas ya? Iya Mas Hidno ini sebagai penjaga di Rumah Putih. Ini saya mau tanyakan nih, mitosnya nih. Saya cuma dengar ceritanya aja. Kebetulan malam ini punya kesempatan ya untuk eksplor Rumah Putih. Ini bener nggak Mas? Langsung aja ke poinnya ya. Katanya kalau di kamar mandi itu yang sebelah situ tadi itu kalau malam kadang ada seperti suara orang mandi Mas. Ya memang betul, kadang-kadang terdengar suara seperti orang mandi. Tapi ya nggak mesti juga sih. Nggak setiap orang bisa dengar gitu. Jadi intinya ya memang kadang ada suara, kesimpulannya seperti itu, seperti orang mandi. Tapi ya nggak semua orang bisa dengar ya, mungkin ya orang-orang tertentu lah ya.
Terus mengenai ini mas, ini rumah dibangun tahun berapa mas? Tahu nggak mas? Kalau dibangunnya tepatnya sih saya kurang tahu mas. Cuman yang saya tahu itu katanya dibangun pada zaman Belanda itu mas. Ya. Zaman Belanda ya, berarti benar ya, ini rumah udah mungkin umurnya udah ratusan tahun ya. Iya. Terus mas udah lama mas bertugas di sini mas? Ya lumayan mas, kurang lebih hampir 10 tahun lah. 10 tahun ya, berarti udah lama ya. Kalau untuk selama pengalaman jenengan kerja di sini, ada nggak ngerasain hal-hal yang janggal gitu mas? Kalau yang janggal sih ya rasa takut pasti ada lah ya, manusiawi. Cuman kalau misalnya sampai lihat hal yang itu sih saya belum pernah. Jangan lah ya, Jangan ya. Ya karena setahu saya juga kan kalau makhluk gaib itu kan kalau sampai terlihat juga ibaratnya juga bahasanya apes mungkin apa ya mas ya. Katanya seperti itu. Katanya seperti itu ya. Terus juga kalau makhluk gaib bisa terlihat itu kan karena dia punya energi yang sangat besar dan kebetulan yang melihat itu manusianya kondisinya lagi lemah. Sebenarnya seperti itu ya mas ya. Katanya sih. Jadi kita memang harus percaya hal-hal gaib ya mas, karena Allah juga kan gaib. Tapi kita juga nggak perlu yang namanya kalau kita ke suatu tempat merasa sangat takut atau apa itu kita nggak perlu. Justru kalau menurut saya kalau misal bener nggak mas, ini misal ya kita datang ke suatu tempat dengar ceritanya udah menyeramkan tentang makhluk gaib itu, kalau kita merasa takut malah dihantui beneran ya mas ya, biasanya ya. Tapi kalau kita berani biasanya malah ya nggak ada apa-apa. Nggak ada apa-apa ya, bener sih. Ya intinya gini ya teman-teman ya, saya hanya explore di sini karena kebetulan punya kesempatan, alhamdulillah ya bisa bikin video di Rumah Putih. Mungkin dari teman-teman yang penasaran Rumah Putih itu posisinya di mana, ini tepatnya daerah mana mas? Ini tempatnya masih di Desa Ketengar. Oh Desa Ketengar, iya. Kecamatan Batu Raden. Batu Raden ya. Kalau untuk sebenarnya fungsi bangetnya untuk gedung ini untuk apa mas rumah ini? Kalau dulu kan buat rumah dinas. Oh rumah dinas. Tapi sekarang tidak ditempati lagi. Oh dari lagi. Berarti memang benar ya, itu kamar-kamar memang disediain untuk petugas sebenarnya ya. Iya, Iya. Jadi bukan karena rumah ini dibikin untuk ngumpetnya para Belanda itu bukan ya. Iya. Terus selama di sini mas, kira-kira ini udah banyak yang dirubah belum bangunannya mas? Kalau setahu saya sih belum banyak ya mas. Belum banyak Ya ya. ada sih beberapa yang udah diganti. Cuman kalau bangunannya sendiri seperti tembok belum mas. Paling cuman catnya aja. Berarti ini jadi bukti ya mas mungkin ya, kalau dulu itu Belanda bikin sesuatu bangunan itu dengan apa, materialnya mungkin sangat dipilih mungkin ya mas ya. Iya. Jadi sampai sekarang udah tahun 2022 masih berdiri loh, masih berdiri. Iya. Belum ada yang retak. belum ada yang retak, belum ada yang jeplok. Iya sih benar sih, kuat banget ya. Oke mungkin kayaknya cukup ya informasinya. Saya terima kasih banyak buat para subscriber yang udah setia nonton di channel saya ini. Ya saya juga makasih juga sama Mas Indo udah ngasih informasi. Terus tambahan informasi lagi, ini katanya Rumah Putih itu memang kadang disewakan ya mas? Iya betul mas. Iya. Kalau tapi khusus untuk pelajar mas. Oh disewakan khusus untuk pelajar. Berarti untuk nun sewu untuk kegiatan contohnya apa mas? Ya yang sering kan itu makrab untuk mahasiswa. Oh makrab ya, malah makraban ya. Iya. Untuk anak apa yang mungkin baru masuk mungkin Baru gitu masuk, ya. iya. Oh iya. Iya selama jadi malah tanya lagi. Biasanya kan ada anak sekolahnya mas ini. Pernah nggak mas kejadian ada yang kesurupan atau apa gitu? Pernah mas. Pernah ya. Ya agak sering juga sih. Oh sering tapi
ya hampir setiap ada yang nyewa pasti ada yang kesurupan. Itu biasanya penyebabnya apa Mas? Apa anak itu di sini kurang sopan, apa kebetulan mungkin wanita sedang head tapi kesini apa gimana Mas? Ya mungkin kadang kurang sopan juga iya. Pertama masuk ke sini mungkin juga ngelamun. Oh ngelamun, pikiran kosong ya lebih nggak boleh ya Mas ya. Oh iya ya, ya udahlah. Itu ya. Oke, segini dulu ya videonya ya. Makasih banyak yang udah nonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.